Koivisto ja Juho Voikkola. Nea Nurmela ja Valtteri Mäki. Noora Mattsson ja Juho Alkyydy. Anna Lukas ja Sami Ruohoniemi. Jonna Nurmela ja Joona Koivisto. Jenni Salonen ja Teemu Kuusisto. Riina Ollila ja Aapo Koivisto. Anni Mäkireinikka ja Joonatan Suokas. Emilia Pohjala ja Matias Palomäki. Johanna Hautala ja Santeri Joensuu. Noora Perälä ja Kalle Mäenpää. Jenna Rakkola ja Eetu Valtonen. Erika Yrjönhasto ja Jukka Hokkanen. Katri Hakala ja Joni Mäntysaari. Veera Kettunen ja Joni Nousiainen. Eera Aaltonen ja Miska Palomäki. Sara Nurmela ja Harri Hietala. Tiia Priisanen ja Matias Alanko. Tiina Laine ja Jussi Saarela. Maija Isoha ja Elias Pitkäkoski. Essi Vaarasto ja Mikko Malinen. Marika Haavala ja Miika Niemi. Tiia Ydinen ja Rasmus Pakkala. Marika Röyhtiö ja Oskari Itä-Laakso. Julia Mäntälä ja Tommi Huhtala. Julia Hirvimäki, Henri Alasaari. Reetta Aittokallio ja Oskari Rinne. Tiina Hautaluoma ja Rasmus Haapaniemi. Janina Hakala ja Pekka Lepola. Henna Siirtola ja Arttu Sarvela. Enni Lakso ja Juan Rodriguez. Maria Öström ja Veetu Varala. Laura Harju-Heikkilä ja Leevi Keski-Kukkila. Emmi Tuomisto ja Reini Essalat. Suvi Koskinen ja Miika Haapaniemi. Kanni Märi Vilppula ja Emil Laitala. Kaisa Hautala ja Antti Mäenpää. Esa Lakkola ja Roope Kananen. Tanja Padilla ja Heli Kim. Evelina Kuusisto ja Emil Helsinki. Iida Vaasikoski ja Ville Perälä.